adab-adab sholat berjamaah di masjid. Adab-adab sholat berjamaah di masjid. Sholat berjamaah ini adalah perkara yang sangat mulia, bahkan sangat ditekankan bagi seorang laki-laki, apatah lagi kita yang sehat walafiat. Kita sangat dianjurkan oleh Allah Ta'ala dan Rasulullah untuk sholat berjamaah di masjid. Warka'u ma'ar raki'in, ruku'lah kamu bersama-sama orang yang ruku. Intinya berjamaah. Tentu bagaimana dengan perempuan, Ustaz? Perempuan sunnah, tidak seperti laki-laki yang sangat ditekankan. Bahkan ada ulama mengatakan fardu ain. Imam Syafi'i mengatakan sunnatun muakkadah. Terlepas perbedaan pendapat ulama, yang penting kita datang ke masjid. Karena kalau kita bawa ke akal kita, ada pokok durian yang 27 buah, yang sebelah kok soci buah, tapi banyak uang mencai yang durian yang soci buah kok cako berselumbo kokin. Sedangkan yang pokok durian yang satu yang 27 buah ndak bipai lah. Kalau secara akal awak bonga atu codi ya ndak? Lubuk iko ada 27 ekor ikan tapah, ya tak? Yang iko lubuk kok soci ikannya, tapi banyak uang ke lubuk yang soci ikan cako. Tentu kalau kita orang yang berakal sehat, tentu kita akan mencari yang banyak daripada yang sakete. Apun Rasulullah, wala tamna'un nisa', jangan kalian larang istri-istri kalian ke masjid. Berarti boleh wanita itu ke masjid. Di mana-mana masjid banyak padusi pada laki lah. Berarti kalau ada apa-apa, abang ibu, apa di umat ndak omu semayang ke masjid itu. Menjadi apa dan abang ibu lu, abang soleha dan bapak soleha. Tentu menjadi jadi soleh. Yang bini menjadi soleh, yang apa jadi soleha. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu. Nah, untuk kesempurnaan berjamaah kita perlu adab-adab dalam sholat berjamaah. Yang pertama, adab kita sholat berjamaah, tentu yang pertama adalah memilih pakaian yang bagus, bersih, bagus. Bukan harus baru ya, tapi berosio. Ikolah 3 hari nak cuci sen sawang. Bawa ke masjid atau seminggu nak cuci ke sawang apa cakap? Ke sawang motong tu juga. Ke sawang duduk di kadai itu juga, ke sawang lolok itu juga, ke sawang celawuk itu juga. Cedapur bau bu. Ada kipe angin. La ilaha illallah. Sebelum ke masjid awak cium tangan awak. Berbaun mah, mandi dulu. Nabi melarang sahabat yang berbau badan ke masjid. Tak boleh awak ke masjid kalau badan awak busuk. Waladhdallin. Sudah makan joyong dah kusuk gigi yo. Wandai. Apa bu? Aku apa kan warnanya lebih ibu nak walak dol namin na. Ndak sangit-sangit apa-apa sangit-sangit. Ya dia. Apensan uangnya pak. Sudah makan potai, makanlah potai apa orang. Makanlah joyong lu. Tak salah lah. Tapi dikusuk gigi. Ya ndak? Sonde pula oleh sonde durian. Ada durian psikopat, bu. Ada buaya. Nah, ampunnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah melarang orang yang berbau itu ke masjid kalau indah barosio. Badan awak, pakaian awak, makanya awak. Ampunnya Rasulullah dalam sebuah hadis
man akala min hadhil baqlah as-sawmi man akala basal was-sawma wal kurras fala yaqrabanna masjidana. Siapa yang memakan bawang merah, bawang putih atau sejenis bawang yang membusuk badan, hendaklah dia terlebih dahulu membersihkan badannya. Awak tengok kotiak awak apa? Bu, nya ada orang busuk kotiak. Lah wawanca busuk bulu leh. Ikut ndak awak minta busuk orang kan yang mungkin tak kono dak air IC ibu awak dulu kotiak awak tu. Busuk badan. Minum ayu siyo. Dan siyo tadi dikusuk ke kotiak awak tu. Ambil burus busuk. Ndak mampan reksona kalau kotiak busuk tu Pak. Ya ndak mampan dek reksona. Dikusuk, ambil siyo tu kan, dikusuk kok. Atau brus. Ikon ndak babaun, kotiak babaun, badan babaun. Kenapa bau mulutnya busuk? Walau dolit. Wah. Ondi, nyosun sa. Wong sebolehnya apa ni? Dah mati. Ojek ko sama macam ni. Babaun. Kenapa bau mulutnya? Karena dia suka makan yang angin-angin. Nabi melarang kita makan yang panas-panas tuh. Apalagi diombin. Kalau puasa awak memang busuk mulut awak. Dia apa busuk mulut awak puasa? Karena asam lambung awak tinggi. Moko kolula karbon dioksida di mulut awak tu busuk. Wajar. Ikut dah puasa. Lah badan bau kotiak busuk leh. Tak sampai kamu muncung antum muncungnya cu. Kan pai masjid tu ya, adidu. Deh, busuk mandi dulu. Ambil bodak-bodak kotiak. Ya tak? Parfum boleh ya. Hanya parfum yang non alkohol mahal. Yang beralkohol tak apa ulama dapat MUI boleh. Ya nak boleh tu meminum alkohol tu etanol namanya. Tu MUI boleh. Yang tak boleh tu meminum ya. Boleh pakai parfum, tapi kalau wanita jangan bala biolo. Jangan sudah kepasau parfum. Jangan sudah kamot ya. Nah, pakailah apanya Allah dalam Al-Qur'an. Yang pertama, memakai pakaian yang terbaik, yang barosyah. Ya bani Adam, khuzu zinatakum inda kulli masjidin. Hai anak manusia, hendaklah kalian pakai pakaian yang terbaik ketika kalian ke masjid. Awak menghadapi bupati pakai jas, pakai dasi, basemper kotiak, babodak. Kok bisa lu bang hidung mabuk semprot. Ibu menghadap Allah pakai singlet aja curuh. La ilaha illallah. Dibawa pakaian kain apa nama? Baju kaos batang korak. Allahu Akbar yang belakang. Nampak itu korak. Cenapung belakang tak nyaman dong belakang salat. Menengok tengkorak macam ko. Ya tak? Kapah hapu gambar kai. Kalau polos baju kaos dah apa? Ko bawa warna batang korak pula leh. Tak sopan. Menghadapi pejabat awak rapi. Pai shopping rapi. Lepai menemui Allah Ta'ala. Ebo-ebo je kau ya. Untuk ebo-ebo je. Menghadapi Allah Ta'ala awak terbaik. Ya tak? Kalau lah banyak bintang di telokong awak, lah turun bintang di salur ke telokong awak. Di Kota Semiri. Tak nahu bintang di langit awak lagi. Loket di telokong hetik. Boleh lah telokong tu. Lah banyak bintang di langit tumbuh di telokong. Tak nahu bintang lagi. Di Bangkinang banyak bintang nampak situ ni. Tentang Kota Semiri pun tak nahu bintang lagi. Pasan bintang lah loket di kain telokong selubung. Boleh. Baju pai pasau awak oncak. Ya tak? Baju menghadapi Allah Ta'ala. Sesekali 5 kali saya semalamnya. Tu tak tahu boleh dah awak kan. Tak lah berosio. Tak harus bau dah. Yang penting
Barosio. Inilah adab kita berjamaah. Kalau badan awak cium, kalau mengganggu ke uang jangan payileh. Enak. Apanya uang? Datangnya si anu. Kalau datang wak, datang. Kalau nak datang, alhamdulillah, nak datang si anu ni. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah tu pakaian kita harus kita bersihkan. Kun sawung lolok ko cu. Sobi kapak, oh bang, kin sawung lolok ko. Kin sawung duduk di kodai ko. Kin sawung pai menganyi ko. Takon dah. Enak situ sudah. Pai ko celawu ko ting ke sawung. Di kampung. La ilaha illallah. Diombui di kipe ketik bau ni. Ni bersihkan pakaian. Adab berjamaah yang pertama adalah memakai pakaian yang terbersih, terbaik, terhebat yang kita miliki. Bukan harus baru ya, yang penting bersih. Allah Ta'ala hanya memerintahkan kita untuk sekedar memakai pakaian yang menutup aurat. Bukan hanya sekedar menutup aurat, tetapi pakaian itu bersih. Sang berosio je awak bu pak bakar ringik je awak busuk ringik awak pak. Borosio je awak orang aku bak ringik awak busuk. Apalagi baju nak bercuci nyapunya laki di milik bini malam nyuci kan. Dah apa baju musoji tu lah. Seminggu nak basuh apa nak keringik lagi. Gantung gantung. Sedap apa bau tu bu? Di bono parfum baju awak yang bergantung-gantung tawir busuk je. Iya tiap. Hanya dasar busuk kan. Lalu dah basuh. Paling tak 2 kotu 3 kotunya mungkin mau goi isa subuh bisa lah cik pakaian. Tapi kalau sayi tu kenapa bangun? Apa ini? Pona cutu suntai dah tak. Nah, yang kedua, adab kita berjamaah di masjid yang kedua adalah berwudu dari rumah. Kecuali lah batal wudu awak bawa pakai di masjid. Berwudu dari rumah. Kita biasakan berwudu dari rumah pak. Kecuali di tengah jalan lah kontui awak buang angin atau batal, maka awak ulang di masjid, tidak masalah. Tapi seoncak-oncaknya awak berjamaah tu berwudu dari rumah. Apanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man tatahhara fi baitihi, siapa orang yang berwudu bersuci dari rumahnya, summa masa ilal baitin, kemudian dia berjalan kaki atau berkendaraan ke rumah-rumah Allah, ila baitin min buyutillah, ke rumah-rumah Allah artinya ke masjid, liyaqdiya faridatan, untuk menunaikan salat fardu, min faraidillah, yang telah Allah fardukan kepadanya, kanat qatwatahu ihdahuma, Allah akan mengangkat, Allah akan menghapus, menggugurkan setiap langkah kakinya yang pertama. Yang pertama langkah kakinya Allah hapus dosa-dosanya. Tahutun khati'atan, Allah hapus dosa-dosanya, Allah gugurkan kesalahan-kesalahannya. Wal ukhra, langkah kedua Allah angkat derajatnya, tarfa'u darajah. Berarti langkah pertama dihapus dosa-dosanya, tapi dengan syarat berwudu dari rumah. Tubuh ya terbatal di jalan, ambil wudu dia, tak salah. Berarti awak memperbaharui wudu awak. Tapi kau dapat awak dari rumah kama sojik berwudu, makanya dapat 2 keutamaan. Yang pertama tadi apanya Nabi, khatwatahu ihdahuma tahuttu khati'atan, Allah akan menghapus langkah pertama, menghapuskan dosa-dosa kita. Wal ukhra, langkah yang lain yang kedua, tarfa'u darajat, Allah angkat derajat awak. Bukan berarti tak boleh di masjid berwudu, boleh, tapi keutamaan tu oncaknya dari rumah awak telah berwudu. Boleh dipraktekkannya bu?
Alhamdulillah. Atu awak di jalan kalau angin buya, uduk dia ndak apa ora. Ya, pertama awak dapat, yang kedua awak ulang lah wudu awak, tambah oncak. Ya. Nih ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Yang ketiga, ketika kita keluar dari rumah, kita berdoa. Apanya Nabi dalam hadis Anas bin Malik bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Idza kharajar rajulu min baitihi." Apabila seseorang keluar dari rumahnya, faqala, lalu dia berdoa, Bismillahi tawakkaltu ala Allahi la haula wa la quwwata illa billah. Kau tengok baca bu. Di perjalanan apa baca? Allahumma ja'al fi qalbi nuran wa fi basari nur wa fi sam'i nur wa fi fawqi nuran wa fi tahti nuran wa amami nuran wa fawq wa qalqi nuran wa ja'alli nuran. Anda bisa panjang pendek baca. Allahumma ja'al fi qalbi nuran. Yasari banyak, Yasari, Yamani. Anda bisa panjang pendek baca. Allahumma ja'al li fi qalbi nur. Itu aja. Ya Allah, onca arti Pak. Ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah hatiku bercahaya. Allahumma ja'al fi qalbi nur wa basari nuran, jadikanlah penglihatan bercahaya. Wa fi sam'i nuran, pendengaran mantap bercahaya. Wa yasari nuran, sebelah kiri bercahaya. Wa yamani nuran, sebelah kanan bercahaya. Wa amami nuran wa fawqi nuran, di atasku bercahaya. Wa tahti nuran, di bawahku bercahaya. Wa amami nuran, di depanku bercahaya. Wa khalfi nuran, di belakangku bercahaya. Wa ja'alli, jadikanlah aku bercahaya. Alhamdulillah. Ini sahih hadisnya bu. Nggak bisa panjang baca minimal Allahumma ja'al fi qalbi nuran. Udah salah baca ini kan. Ya Allah, jadikanlah hatiku bercahaya. Lagi baca tu Pak. Tak bisa panjang pendek. Ya Allah, jadikanlah hatiku bercahaya. Sampai ke masjid banyak tahu. Allahumma ja'alli fi qalbi nuran. Allahumma ja'al fi qalbi nuran. Allahumma ja'al fi qalbi nuran. Baca tahu, baca. Alhamdulillah, dipraktikkannya bu. Tak berhenti mencita orang aku. Berhenti lah mencita orang sampai puluh amak cakap. Tentu kau cita tadinya kau ni. Yang dicai 27 derajat, hilang 27 bu. Takor Pak. Untuk takornya ndak balik modal. Balik modal aja apa kau ndak balik modal lah. Kalau manggale balik modal aja rugi, apalagi ndak balik modal. Dicai 27 derajat, hilang 70. Ugi wa ya. Tu bekok di bak uduk bekok pacito je dah. Sambil beruduk pacito je, la ilaha illallah. Jito wak. Boleh masa dia beruduk pacita. Ulama mengatakan, ada sebagian ulama mengatakan ketika beruduk tidak boleh kita natakallam, berucap-ucap yang lain atau berbicara, ngobrol-ngobrol. Yang boleh itu berdoanya. Ya enggak? Selain itu tidak boleh kita osik-osik bercerita. Tekun aja, ada banyak pun mengangguk aja lah. Kau ngerti lah kalau mengangguk ya, berarti ini serius berwuduk. Nah, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Itu yang ketiga tadi, berdoa keluar rumah sampai ke masjid. Ketika depan pintu, assalamualaikum ya. Amak pailai. Bismillahirrahmanirrahim. Tawakkaltu 'ala Allahi
la haula wala quwwata illa billah. Itu baca. Yang keempat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, ketika sampai di pintu masjid kita dianjurkan berdoa. Nak nyelonong aja. Tuh ya, kalau ada sekalinya Pak, kok ada perlu masuk tak ada berdoa atau ya gitu berdoa ada kan. Ya nak, sekali masuk peti boro, baca doa. Apanya Rasulullah dari Abu Sa'id radhiyallahu anhu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Iza daqala ahadukum mul masjida falyakul Allahumma ftahli abwaba rahmatik." Apabila salah seorang di antara kalian, kata Nabi, masuk ke masjid, maka hendaklah ia berkata atau berdoa, Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Apa arti? Ya Allah, bukakanlah pintu-pintu rahmat untukku. Ndak onca arti itu? Ya Allah, bukalah pintu, segala pintu rahmat untuk dayen, untuk waden. Allahumma ftahli abwaba rahmatik. Ya Allah, bukakanlah segala pintu kebaikan, segala pintu rahmat untukku. Ndak onca arti? Kau nyelonong aja. Awak masuk rumah aja ngucap salam nah, apalagi masuk masa haji, tompek dan suci. Dia di dunia kau disobik rumah Allah mana? Rumah awak masa haji. Makanya dikatakan Nabi, fi buyutin min buyutillah, di rumah Allah adalah di masjid. Ada sembarang masuk orang. Atu bekok buya, kalau ambil dah, ambil okey, tidak ada baca tahu gitu Pak. Tiba tadinya kan ada perlu, kalau perlu baca tahu, tidaklah mungkin lah. Kalau ada keperluan, tinggal situ, tidak ada baca sekali tadinya. Contoh 7 tas salat tahiyatul masjid. Tidak perlu ulang-ulang lah. Kalau ibu ruang masuk salat tahiyatul masjid tu, tidak lah. Tinggal bakailah mau ayu 3 dulu. Atau masuk Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Salat sunat dulu. Atau ambillah sunat dulu. Ada tu lah. Ya nak. Tiba pertama kali tadi. Ya bu. Ni. Kita baca doa. Lah kalau nak di MD awak dulu baca tu mah sampai tu itu baca. Tak mungkin lupa dah. Allahumma ftahli abwaaba rahmatik. Ya Allah, bukakanlah segala pintu-pintu rahmat untukku. Arti. Yang kelima, tidak ketika sampai dalam masjid, tidak langsung awak solat sunat dah. Tengok dulu posisi. Aku lalu siko aku orang solat. Tidak boleh melewati orang solat. Lalu lalang dah orang solat. Aku isa lalu siko kau. Mai lalu. Tengok. Aku isa. Apa tu solat? Kau lalu kok mengganggunya. Kata Nabi, melewati orang solat lebih baik awak duduk 40 tahun. Togak berdiri daripada lalu depan orang yang solat. Tu solat situ. Kok mai lalu. Tak. Pokoknya awak tak boleh sembarang solat aja. Ni situ solat nah. Sampai lalu lalang orang solat. Salam masjid di lapang, isi dulu. Suritan, potong aku, lepono tu, bawa awak solat. Ikut tak? Mana tasu aja nya. Enak. Ni. Harap diperhatikan oleh kita kaum muslimin, kaum muslimat, ketika kita berjalan dalam masjid, ketika kita masuk dalam masjid, jangan sampai lalu lalang melewati depan orang yang salat. Makanya ambil posisi ke dinding. Di dinding salat kau atau di belakang tiang. Atau ada ndak bisa lalu situ dah. Di belakang uang, pundak uang bisa ya. Di suriton, katopi. Indak mata ngatur aku nak salat. Orang lalu lalang situ salat. Ya nak.
Kita ambil apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Lau ya'lamu al-marru baina yaday al-musalli maza alaihi lakana ayyakifa arba'ina kharifa khairan lahu min ayyamurra baina yadaihi." Hadis riwayat Imam Bukhari, Muslim. Sekiranya mereka tahu, sekiranya mereka orang yang lewat tadi tahu bahwa melewati orang yang salat itu tidak boleh, lebih baik dia berdiri, tegak berdiri 40 tahun. Ondek lama tuh sebentar dulu. Lebih baik kata Nabi dia berdiam diri, tegak dulu menanti uang dulu daripada melewati orang yang sedang salat. Makanya ada kalau adong lalu apanya cedeko. Maka ditanggung tas depan dia uang. Ko. Lalu pentas nak apa lah. Ada aqua atau ada lah bang-bang ni tang depan eh. Lalu lah situ nak apa lah. Tapi kau tahu aku nak boleh. Siko lalu enak. Maka di masjid tu atau di sutra dia bang tu. Kayu. Masjid atau babang kinang pakai kayu di situ. Lalu situ depan. Kau lalu bukan sih kau tahu aku siko. Enak. Atau tas di tang tas doang kita. Lalu je siko lalu lah dari bitan tu lalu je. Dah ngerti dah. Lebih baik kata Nabi kita berdiam diri berdiri 40 tahun ketimbang kita lewat di depan orang yang salat. Karena yang lalu depan yang salat itu saudara saudara setan Pak. Tak boleh awak lalu depan orang salat. Min ayyamurra baina yadayhi. Tidak boleh kita melewati orang yang sedang salat. Maka awak sebelum salat sunat tu berfikir, kau siko salat dia kok lalu-lalang orang tak? Tidak sama sembarang dia orang. Ya. Berarti adab yang kelima ketika kita berjamaah, tidak boleh melewati orang yang sedang salat. Apalagi mengganggu orang salat. Yo mengaji. Kalau banyak uang salat sunat, jangan sangit ngaji deh. Mengganggu uang lah. Bismillahirrahmanirrahim. Aku lalu salat dah. Mengganggu uang lain. Lirihkan je leh. Tadi nak pun sangit no. Mimba uang kan. Akhirnya banyak uang. Tak pun sangit je leh. Aliri telinga je leh. Ni kalau mengaji bono lo uang tu salat. Tak ganggu nak? Tak ganggu. Apalagi musik mulu leh. Umar nak mau soji inyo kroke je. Wala zat. Tung. Asabi kana awa odi oyong. Ojang. Ya. Motin nak kenen sawur. Tu sedang salat dah. So dia calling kamu soji. Aku ndak. Parah pada musik organ ya. 24 jam aja musik. Ya. Ini perhatikan. Yang keenam, sebelum kita duduk di masjid hendaklah salat 2 rakaat. Hendaklah kita salat 2 rakaat. Ulama memberi nama tahiyatul masjid. Nabi tak pernah ambil nama tahiyatul masjid lah. Apa ni Nabi? Iza daqala ahadukumul masjida falyarka rak'ataini qabla ayyajlisa. Hadis riwayat Imam Bukhari, Muslim. Apabila salah seorang di antara kalian memasuki masjid, falyarka, maka hendaklah ia ruku. Rak'ataini artinya salat 2 rakaat qabla ayyajlisa, sebelum ia duduk. Ada tahiyatul masjid itu nama? Tidak ada. Itu ulama memberi nama salat itu salat tahiyatul masjid. Ustaz, awak lambat tiba Ustaz. Mana awak dolun salat tahiyatul masjid kah atau salat sunat sebelum maghrib? Awak terlambat. Kau dibuat lompek rakaat dua tu dua. Kau tu nak apa boleh? Ada juga nyak lobby tapi lambat dah datang. Kalau nyak lobby awak capek datang. Sama orang dulu manci santu santunya cuk. Ikut santu nama. Manci santu awak kan. Pagi-pagi deh.
Kalau tinggi air dah dapat sontu, dah dapat ya. Sontu busuk bercakuk. Orang pagi le kan, waktu di SD dulu kan libur ayah had dah. Ada sontu tepi kampung. Kalau ambil awak pai, dapat. Le dapat sontu bercakuk. Awang dapat sempuan cat. Macam tu juga awak berjamaah. Awaknya banyak juga, tapi tiba lah lambek. Tinggal seminit songa dah dipaksakan dia solat sunat tak boleh dah. Kenapa? Karena awak lah apa lagi ya dulu jembel kan. Kalau nak jembel ya tialah lebih jam dah mana makin ni nak cukup dah. Barbecue banyak doa awak leh. Togak nunggu azan berdoa. Hendak berdoa di antara dua azan itu doanya mustajab. Ya, bainal azan wal iqamah. Jadi solat dulu lalu. Kalau seminit soangan nak tahu salat anta. Allahu akbar. Ayat dia. Minimal solat tu kalau solat sunat tu 2 minit. Kalau seminit soangan nak tahu jauh dah. Tu punya orang macam tong awak le. Nyonya banyak tu ni. Bila tahu tabiat atau lambe ni. Gara-gara awak dicitong dek uang. Pikir kalau dia buat tahiyatul masjid dan buat qabliyah maghrib, tak tahu jauh. Pilih. Mana pilih lebih afdal awak salat qabliyah maghrib. Kata Nabi kan jangan duduk sebelum salat 2 rakaat. Apakah itu tahiyatul masjid atau salat qabliyah maghrib. Tapi kalau cukup kau tu ambillah ke sodo. Enak. Dulu azan yang tambah, ulung azan lama kau tu kan. Kau naknya banyak tapi tergesa-gesa dalam pelaksanaannya. Nah, apabila salah seorang kalian masuk ke dalam masjid, iza daqala ahadukumul masjid, ya, falyarka rak'ataini qabla ayyajlisa. Apabila salah seorang di antara kamu memasuki masjid, janganlah duduk sebelum salat 2 rakaat. Siapa yang memberi nama tahiyatul masjid? Itu ulama, bukan Nabi. Tahiyatul itu kan menghormati tahiyat, menghormati masjid. Pilih awak leh. Awak salat subuh, dek kalau kau jong ke tahiyatul masjid dan kau jong lo 2 rakaat fajar. Tak tahu kau jauh. Pilih awak. Tentu salat fajar pilih lah Pak. Rak'atul fajri khairun minad dunya wa ma fiha. 2 rakaat sunat fajar lebih baik dari dunia dan seisinya. Tentu yang lebih aula, yang lebih banyak pahala, yang lebih banyak keutamaan yang awak kojong ketimbang tahiyatul masjid tadi. Kenapa? Karena dalam hadis ini tidak disobui Nabi tidak pernah nyobui solatlah kamu apabila kalian memasuki masjid, hendaklah kalian solat 2 rakaat solat tahiyatul masjid. Tak sobui Nabi tahiyatul masjid tak ada. Cuma ulama menafsirkan solatlah tidak boleh duduk sebelum solat sunnah. Apakah solat sunnah 2 hari hadis di masjid paginya, apakah solat sunnah wudu, apakah solat sunnah tahiyatul masjid itu sendiri, atau solat sunnah ba'diyah qabliyah maghrib, ya lah, qabliyah isya, atau qabliyah subuh atau qabliyah zuhur. Yang penting dia salat sebelum duduk. Intinya salat 2 rakaat sebelum duduk. Ini yang perlu kita pahami. Yang ketujuh, menjawab panggilan azan. Kalau azan awak jangan salat dulu. Dong azan. Itu Pak, kalau azan boswa jenah salat le. Dong panggilan azan. Apa ni Nabi? Iza sami'tumun nida faqulu ma yaqulul muazzin. Hadis riwayat Imam Bukhari Muslim. Apabila salah seorang di antara kalian mendengar panggilan azan, faqulu, hendaklah ia mengucapkan sesuai dengan apa yang diucapkan oleh muazzin tersebut. Berbeda dengan salat Jumat. Kalau salat Jumat tidak perlu apa nunggu azan selesai langsung salat.
Kenapa begitu? Karena 2 rakaat zuhur yang khutbah tadi diganti dengan khutbah. Lah salat wang lu. Jenawat tunggu je lah. Tahu salat. Itu berbeda dengan salat yang lain. Kalau salat Jumat la khatib la azan khatib mimbar. Wang azan. Salat sunat apa? Capek-capek. Karena itu adalah bagian dari 2 pengganti zuhur. Tidak perlu tunggu selesai kan sampai la ilaha illallah. Tak perlu sampai la ilaha illallah, langsung solat. Kalau itu Jumatan. Tapi kalau selain Jumatan dalam masjid, dongo azan bau awak salat. Iza sami'tumun nida faqulu misla ma yaqulu muazzin. Apabila engkau mendengar muazzin mengumandangkan azan, ucapkanlah sebagaimana yang diucapkan oleh muazzin tersebut. Di hadis yang lain, halat lahu syafaati, halal untuknya syafaatku. Ya dah, udah ngomong azan. Tapi kalau qamat buya, qamat boleh pakai mat, boleh ndak? Ni qamatnya untuk dalam kau, ndak untuk di luar. Makanya ni masjid-masjid ada nak pakai mat qamat, ada pakai mat, tergantung awak lah tu. Pak. Kalau di Bangkinang atau pakai mat, kalau si tikuk kau, ndak pakai mat kalau qamat lah. Nambo ceramah popak di kuk kan, potong di apa nama dia, di bukit apa nama dia, Mampang, Selasa potong. Anda pakai mat nak dalam ni, tu di lereng tu juga, nak di Merangin tu juga, ambo di kuk ceramah. Nah kalau di Bangkinang pakai matnya, mat dalam mat di luar mah, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, ni ada lo manfaat. Kalau pakai yang bersangit ini kok tahu ruang ala selamat omanya, dia kau jauh je. Kalau dunia silakan ya mau kemet atau tidak. Nah, yang ke-8 adalah kita memanfaatkan waktu di antara azan dan qamat, perbanyak berdoa. Perbanyak berdoa. Antara qamat dan azan tu berdoa banyak. Doa lil hajat. Ya. Doa banyak doa kebutuhan. Apa ni Nabi ad-du'a la yaruddu bainal azan wal iqamah. Doanya seseorang di antara azan dan qamat la yaruddu, tidak ditolak Allah. Berarti mustajab. Apalagi awak nak bisa salat sunat nak banyaklah. Ada nak bisa salat sunat tinggal senini atau enggak awak dulu nak baca berdoa menghadap kiblat. Ya. Bisa tak, Bu? Jangan awak pasung sunat leh. Nah, selanjutnya yang ke-9, jika iqamah telah dikumandangkan, izin awak salat sunat je boleh. Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Yo rakaat pertama, Bu. Tak kau jauh, Pak. Tak kau jauh. Wala rakaat kedua awak selesai salat sunat. Jeleh. Ketika uang laqaman apa ni Nabi an Abi Hurairah an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala annahu qala iza aqimatis shalah fala salata illa salatal maktubah. Dari Abi Hurairah, dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda bahwasanya Nabi pernah bersabda iza iqamatis shalah, apabila iqamat telah dikumandangkan, fala salata, tidak ada salat illal maktubah, kecuali salat wajib, kecuali di rakaat kedua. Awak sedang apa? Nyak sudah atau kau jauh awaknya? Rakaat kedua mau kan bisa tak kau jauh? Apalagi tasawuf akhir salat lah. Tapi kalau rakaat pertama jangan dicuba-cuba boleh. Dapat lagi mempendek ayat apa? Uanglah selesai rakaat kedua awak boleh selesai salat sun. Bahkan dilarang, tidak boleh kita apa, Bu? Hah? Bertanya? Tadi ciu ya kan? Dek waktu lah masuk. Sampai di sini dulu pembahasan kita. Mungkin di lain waktu kita lanjutkan. Apabila iqamah dikumandangkan, kata Nabi, fala salata, tidak ada salat illal maktubah, kecuali salat wajib. Kalau bisa rasanya kita mengerjakan mungkin di rakaat kedua atau di tasawuf akhir, maka awak bisa awak kojong salat tadi. Tapi kalau rasanya tidak terkojong,
jan cubo-cubo mangojau deh. Sosok ngong awak. Akhir kalam, subhanakallahumma rabbana wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.